puilano jotono hambai engkai ang nongni help nang tongkha kisa engkai ani je kok borok naithok tv nai tongnai rongno jotono no belai belai hambai paiphlaiya je ano musuk jora norok ano kusugo kai tui phaimani bagoi engkai ango lockdown no kisa misa haino blog rok khaitrengo engkai kisa haino mosatrengo engkai haino tuktak video rok khaitrengo engkai norok ani abono naithokjagoi naima bagoi no norok ano subscribe khaikena haima tongo engkai subscribe hingkha ani sara asto somoto nungkha o 1 maso engkai nongno ang obono help sano jokhon asuk jora sano naithok ani kok borok naithok tv no nai norok hamjagoi ano hamjagoi ani notangki rokno hamjagoi blog rokno hamjagoi norok subscribe khaikeba engkai tei 150 ni bagoi yang tongkha o monetize khainani bagoi 1000 subscribe nango engka ang monetize khaimeng tongkha tei 150 kwrwi ni bagoi hingkha norok ano aswkno hamjagoi tongo tei 150 ni bagoi norok ano monetize khainani sujog rwdi hingkha ani watch time khai 4000 kha 4000 ni si bisi kai tongkha ani video watch time naijak mankhা hingkha ang tabuk ani o channel o advertise rok phaina bagoi monetize khaina bagoi tei 150 moton subscribe nangkho hingkhe norok ano asuk se hamjagoi saibai tei 150 ni bagoi joto kok borok sai tongnai ani kok borok naithok tv no nai tongnai rok no ang jotono no ani hamjakmung paiphlaiya to nongno riui kolpaiya abo bwkhabai je ano mwskai kari rok himani bagoi o lockdown no hingkhe o lockdown no nongno ang tei kuno help sainia hingkha ang obono help sano please norok ani kok borok naithok tv no naidi hingkha plus ani o blog ekta khaima rok no moni kothok ba cherai rok ni tisama rok no tuktak rok no naiye norok ano subscribe khaima bagoi please hingkha tei kisani bagoi ano subscribe khaidi joto je ani kok borok naithok tv nai tongnai rok no ang abono sana muchungo hingkha je facebook o tongnai rok nongno ang obono ma saka mane kisani bagoi jotono help khaidi ano aboni bagoi ang oro ma saka facebook o nukjagoi ma saka